Au Sénégal, les jeunes de moins de 35 ans représentent au moins 65% de la population, mais sont loin d'être représentatifs dans les instances de prise de décision. Aucun ministre jeune sur 38 dans le gouvernement actuel. 3% de représentativité à l'Assemblée nationale sur 165 députés. Moins de 20% dans les collectivités territoriales. Concernant les femmes, qui représentent 52% de la population, la loi sur la parité a permis de booster leur représentativité à l'Assemblée nationale en les faisant passer de 22% à 41%. Ce bond est une avancée remarquable sur le plan quantitatif, mais on n'en dira pas autant sur le plan qualitatif. Comment s'assurer d'une représentativité qualitative des femmes? Comment mobiliser ces catégories d'acteurs pour changer le visage de la représentation politique au Sénégal? C'est dans ce contexte que le projet Bruit de tambour a voulu apporter sa contribution pour relever les défis démocratiques que sont la participation des jeunes dans les espaces de prise de décision, ainsi le renforcement qualitatif de la participation des femmes à tous les niveaux de gouvernance. Afin de provoquer ces changements, le consortium Bruit de tambour, composé de l'ONG RAES, de l'ONG 3D, du réseau Sigid Jigéen et Equipop, ont su créer des synergies d'action pour mobiliser les communautés à travers des activités de renforcement de capacités, de communication, de sensibilisation et de plaidoyer pour une meilleure prise en compte des jeunes et des femmes dans les instances de prise de décision, particulièrement dans les localités de Pikine et de Guédiawaye. Les bénéficiaires ont vu leurs compétences se renforcer sur la bonne gouvernance, la participation citoyenne, le genre, la parité générationnelle, le média training et sur les techniques de plaidoyer pour les préparer pour les activités de communication, de mobilisation sociale et politique du projet. Le projet ba mu ñëwee li mu njëkk a def mooy dafa former sur la bonne gouvernance former ñu ci la décentralisation former ñu sur le genre former ñu sur le plaidoyer former ñu sur le média training ba nga xamante ne bii dinañu permettre ñu mën a def ay dialogue citoyen dinañu permettre formation yi ñu mën a def ay animation au niveau des radios ba ci sax ay plateau télé. C'est Bruit de tambour qui est en train de faire ce beau travail-là, renforcer les femmes et les jeunes sur des concepts extraordinaires comme le genre, comme la bonne gouvernance, comme également la loi sur la parité, comme également sur le leadership transformationnel féministe. Mais il faut que nous nassé d'une moitié, les jeunes dañ fa manqué. Jeunes suñ fa manqué tamit femmes yi dañ fa manqué. Te ku wax développement wax femme, ku wax développement wax jeune. Donc importance bu jeune am ci walum développement, fu ñu nassé dafa noti jeunes téguñu fa. Et ce sont des concepts qui parfois les contenus souvent ne sont pas trop connus, mais durant ces formations, nous avons eu techniquement ce que ça concerne, ce que ça voulait dire. Parce que la formation bi tay ji mo ñu gëna permettre ñu mëna exprimer wu ni que dinañ sentir à l'aise bu ñuy wax ci suñuy wax ak même bu dul formation bi kese maintenant fépp foo dem di nga mën a sentir à l'aise wax normal sans panique. Parce que formation bi tax na tey ci wàllu émission rajo xam nañ tey jii auditeur bi bu wootee nan la ñu mën a waxtaan ak moom ak thème bi tamit bu ñu ko tegee ban thème la ñu mën a dérouler xam émission bi lii la commencé fii lay tàmbale fii lay jeexee. beneen bi comme ni nga ko waxee mooy laaj bi nga laaj mooy laaj bu am solo def nañu émission ci Guédiawaye FM def nañu émission ca Oxygène te émission yëpp jaar nañu parce que auditeurs yi participé nañ ci lu bëree bëri. formé ñu ni ñuy defee ay dialogue communautaire jàkkaaroog askan bi def ak ñoom ay causeries donc formé ñu ci li nga xam ne noonu la ñuy sensibiliser pour l'implication des jeunes et des femmes dans les instances décisionnelles. Réunis dans différentes localités à Wakhinane Nimzatt et à Pikine Nord, hommes, femmes, jeunes, conseillers municipaux,
Délégués de quartiers et religieux ont échangé ensemble sur la parité générationnelle et la participation qualitative des femmes dans la vie politique du pays. Ci dialogue citoyen yooyu dañuy am une préparation bi gannaaw bi ñu formé ba pare dañoo cibler les associations yi nga xam ne ñoo nekk dans les quartiers mooy ñu nga xam ne imam yi dañuy représenté wu délégué de quartier aussi dañuy représenté wu les jeunes femmes yi aussi donc mu nekk loo xam ne mooy constituer cible bi nga xam ne ñoom la ñuy waxtaanal. Sur la base des préoccupations soulevées par les communautés durant ces dialogues citoyens, les animateurs de Pikine Nord ont effectué plusieurs visites de plaidoyer auprès des acteurs municipaux en vue de les pousser à agir davantage. am na point boo xam ne porter un plaidoyer ñun lañ ko jox te ñun suñu boss suñu maire validé na ko ñu jàngal ñu comment porter un plaidoyer ñu fexe ba maîtriser ko en jàkkaarloog maire porter suñu plaidoyer mu appliquer ko accepter ko signer ko kon mu valider ko. Le maire de la commune de Pikine Nord a ainsi signé un arrêté pour la création d'un conseil économique, social et environnemental paritaire à hauteur de 50% pour les femmes et de 50% pour les jeunes. L'engagement est là, je vais le lire. Le maire, objet, lettre d'engagement. Monsieur le coordonnateur du consortium Bruit de Tambour, par la présente, en mon nom et au nom du conseil municipal, je prends ici l'engagement de l'institution municipale de Pikine Nord de créer un conseil économique, social, environnemental au niveau local avec une représentativité paritaire à hauteur de 50% pour les femmes et de 50% pour les jeunes. Ils ont écrit 30. Ils ont écrit 30. Moi, je lis 50%, 50-50. Les membres sont nommés par décision municipale. Arrêté numéro 4. Les membres du Conseil économique, social et environnemental local de Pikine Nord porteront le nom de conseiller consultatif. Arrêté 5. Le présent arrêté prend effet à compter de sa date de signature, c'est-à-dire aujourd'hui, le 16 novembre 2022, c'est 18h57. Il sera communiqué et publié partout où besoin sera. L'engagement est là, signé. Donc le conseil existe. De leur côté, les animateurs de Wakhinane Nimzatt ont également eu à rencontrer les délégués de quartier pour plaider en faveur d'une meilleure implication de leurs instances dans la gestion municipale. Au terme de ce processus, les autorités de la commune de Wakhinane Nimzatt sont dans les dispositions de reconnaître les conseils de quartier en leur accordant un statut avec une meilleure représentativité des jeunes et des femmes dans leur cadre de gouvernance. D'abord, le conseil de quartier a une importance capitale dans la gestion de la commune. Parce que c'est là-bas que nous comprenons les problèmes des quartiers. Parce que c'est là-bas que se passent les problèmes les plus importants de la commune. Je pense que le conseil municipal a juste une instance de décision et une instance de délibération. Mais les problèmes traités viennent des quartiers. Raison pour laquelle nous, on devrait non seulement leur donner une importance, mais nous devons les suivre, nous devons les organiser, nous devons que chaque quartier ait son conseil de quartier. La rupture de dialogue entre les femmes et les hommes et entre les jeunes et les plus âgés est réelle dans notre pays. Cette rupture se traduit par une non prise en compte de la parole des femmes et des jeunes qui sont confinés aux sphères sociales, mais également sur les questions de jeunesse. À travers ce projet, riche en enseignements et questionnements, l'on est en mesure de croire en des lendemains meilleurs. Convaincus d'une meilleure place des jeunes et des femmes dans la vie associative et politique du pays, les communautés à Pikine Nord et Wakhinane Nimzatt se déclarent favorables à l'instauration d'une parité générationnelle et d'une participation de qualité des femmes aux instances de prise de décision. Les décideurs se sont engagés quant à eux à mettre en place des modes de gouvernance participatifs avec une bonne représentativité des jeunes et des femmes. Je suis prêt pour intégrer un parti politique
Parce que je sais que pour se faire entendre aujourd'hui, il faut nécessairement faire partie d'un mouvement ou bien d'un parti politique. Moi ñu formé, moi ñu appuyé, moi ñu won naka la man tay moma tax am fit ba dugg ci ba am xalaatu ñu may investir. Man yaa ma poussé yaa ma encouragé parce que yaa ñu jàngal ne fexeel leen ñafe ku ci instance yi da ngeen war a dem ci assemblée yi war a dem ci ministère yi war a wane seen bopp war a wane seen xam seen gëdd xam lu ngeen di jar